Yabona ke ndizawuyithatha ngomso phaya eshukushuku. Hayi kuzokumfuneka yaloo nto. Iza kuba pha zibe nayo loo mali ngomso. Iza kuba khona. Ndakunyanisile iza kuba khona. Khonanti. Khonanti madoda. Uthe uqinisekile nje ukuzawina. Yintoni into ibuzayo? Wena uqala khange utholela phansi. Mnumzane uKingston. Cha wena sawuba lapha ngale njikalanga xa usiza. Ayongxaki. Kwamnandi oko. Mnumzane uKingston. Ngayi sawubonana ke ngoko. Goodbye. Ingathi imeko ingcono noko. Kumnumzane uKingston wena lo wase Kingston Toys. Ufuna simenzele eyona ke enkulu iadvert. Kwaye ke uzasihlawula noko ixabiso elihle. Bakho zamnandi ezindaba. Ngoku le itoy eza nayo injani? Imipu yokudlala imitsha. Kwaye ke ingathi yokwenyani xa uyijongile. Khangela Hayi wena auntie. Umnumzane uKingston enye clients zethu zakudala. Nam ndize nezenu indaba. Ndiyathemba wonke umuntu lapha abe uthembekile kweliqumrhu. Kaloku anolithengisana bakubani na? Nganjavuyiva loo nto ke auntie. Nabasebenzi bokunjalo. Xa sinothetha inyani, imeko ingaba bhetele kunoku. Ngamanye amazwi, nomsebenzi owaneleyo. uKingston ngomnye ama-client ethu amadala. Enye into, imeko yenezemali ayimanga kakuhle. Hayi wena auntie, amaxesha semabana noko. Kodwa ke sizama konke kusemandleni. Ndinecebo endize nalo, elingenzana ngakumbi kunoku. Unalo? Ewe. Velaphi ulate. Solokuba late mfondini phezu koko ufaka mna engxakini. Uthi manithini nangokulento manje mfondini. Hayi, brother ke xa ndicela nyane. Khange ndibuthi nkwanto obuthongo. Andiyifanga noyiva lo alarm. Yonke loo nto mfondini ndiyayixelela iboss no Mrs Hlubi qha hayi kum. Hayi unyanisile kawunyanisile ukuba ndibaxelele. Khawutsho phofu uko wacinga ukuba la 150 yaba bafo baphezulu ukuba sizayifumana. Tshela Ethiopian yiloo nto kanye ke le ndibangele into yoba ndingalali. Chincha robot chincha. Bonike. Ndimfumane nje ndamphula ma. Niphezu kwantoni kanye? Sisayindima woli robots ibomvu. That's right. Bezuhlaza. Ayisuka akunjalo. Uyifuna license yakho kwaShebhinini? Ndithe ayindima woli robots ibomvu. That's right, bezuhlaza. Uthini? Bezuhlaza. Yithi ndilixoxa. Ditsho. Uthi. Ungomnye lamabhinqa ngafanele ngokuqhuba. Unyanisile inyangele. Uthini? Ninethamsanqa, anaxesha lonsemapoliseni. Kodwa beke nadibana nani kwakhona, ndakuqinisekisa ukuba nivalela. Amabhinqa yongxaki yami ngalaqhubayo. Hey, bafana. Ngabe uJoyce ke quality? uJoyce. Ukhona na bethu? Angiqinisekanga kodwa ngandimboni. Kanti khange mhlawumbe ukhona. Go madoda. Asambe sojongana nengxaki yethu mfundi.
Yize. Joyce ke yize. Holo nombi. Hey, hayi ngiqinisekile yasa. Uba uJoyce akasibonanga. Usibonile. Wo, yo bebe sibonile yamazi nge10 ngenge. Ngenge. Hello. Hello Joyce. Niyawa late kwakhona. Joyce ubona nje wena nansi into mansi phansi sagilana nomfazi. Uyabazi indlela abaqhubha ngayo kaloku. Ayinamsebenzi noko ke leyo. Sinengxaki apha. Enkulu. U-anti kaHlubu uyalithengisela ishishini? Andiqinisekanga ke apho. Kodwa ke inguqulelo ezayo inkulu. Yo, inkathazo iqalile. Coach Joyce Kisman angeke kusincede njenge 150 rand sexakekile. Some belief Joyce. 150 rand. Benewa gamblisha kwakhona. Hayibo, ningajongi kum. Ngena. Molweni. Walo mhlekazi. Mamelani ke. U-Andi ngokufuna inkqubela phambili apha eshukushukuma. Uqeshe umphononongi oza kujongana neliqumrhu okwethutyana. Bulisani ke unkosazana noNtoyi. Nkosazana noNtoyi ke unamalungelo apheleleyo. Amalungelo apheleleyo. Nawuthi ke nithobele umthetho wakhe ke. Siyevana? Ewe mhlekazi. Unkosazana noNtoyi lo ucele ukuba azokuncedisa ukuqoqosha ixesha nemali ukuba zisebenziseke ngendlela. Niyacelwa ke eshukushukuma ukuba nimamkele ngezandla ezishushu. Ewe mhlekazi. Hayi, ukangako ke ningabuyela emsebenzini. Guys, ngathi izinto azofana nakuqala. Mfondini sisenkathazweni. Enkulu kunjalo nje. Ngoba Elanenekazi besinenqushu nalo ngalentsasa nje. Into sizawuyithini le madodo ngoba nanku njena indlela lasithenga xa kungoku. Selibonanga. Uza kusifaka esogweni. Velaphi nombi Joyce Daki. Ukumabhunqe apha reception akuzufaka imali kule qumrhu. Ninomsebenzi tshoni siya kuwo ke. Yo, nkathazo iphelele pha. Ayima, into Uthi Daki kum. hayi sizikhathaza ngexesha seHillbro le. Nombi, salibele kusela ithi kunini isela ixesha lihambile makusetyenzwe tshini.
phakathi kanti. hlalani phansi sinala makhasi. Niselapha nangoku bengangixelanga banyukani. Manene, ukudelivery zefanele nizenze ngale njikalanga. Kwaye ndisibeke phaa kwelaa gumbi leni. Hamba nozithatha ke. Kulungile nkosazana. Ixesha ngoku ngu-2:10. Kufanele nibe senibuyile ngo-3. Ningake nilinge niphose nomzuzu. Sho. Ikhamnqo. Hey, habe ngikade ngicuma uanti kaMnumzana uHlubu uyatsha kodwa hayi lo. Aw. Kodwa ngathi noko uyayiqonda into ayenzayo. Hayi manene, hambani niyodeliverisha engekabuyi. Hayi kulungile nje. Niselapha? Ntoni kodwa? Tata, bengicela uthulele ibhola yami phamthini tata. Hayi kodwa ndincame gqitha. Funa ngo-3 bese ngigqibile usebenza. Oh tata, ekhaya baza kundibetha xa ngingafika ngingayiphethanga tata. Awu. Hayi noko niyakhathaza. Iple bhola. Nantsi phamthini ba. Sengileri tata. Ibamba kodwa nibamba le ring andiwesi. Ake sibekwa ngaba ngicala ngathi. Ngoba into ngizole uthini na? Hayi. Alabandi. Ngiyasela ndenyu kwakhe. Uyafeza. Thini? What's that? What's that? Yeah, go tin. Jenny test. The tomato. Hey! Go, my dad. Yeah, to other boy. Where's the job? It's Sarah. Jenny, no tomato, but then. Hey, ansazizame nje. Uthi uzamile. Ixesha ngu3:30 ngoku befanele babelapha ngo-3. Uxolo kodwa yazi. Xola ntoni? Le iya straight incwadi yami yenxele. Khawunceda apho. Wow. Yena nje into enzayithile. Excuse. Khawunceda apho baba. I want to go down this tree help for please. Yeah, that's. Oh, kakhangele lo muntu lona. Intoni? Khona ingozi yenzekile? Hayi, umfothile beliqonga amapolisa ngokusibhida. Ubone sisithuthuthu siwile njena. Wavela kusafika amapolisa akhuphumpu. Abaqhuba isithuthu. Beqhuba isithuthu wabona amapolisa emile njena. Kulala isithuthu nyam. Ewe. Velaphi? Into endayithini le nto khanincede ntorho ndifuna uhlala kuloo mntu ndiyosebenza ndiyosamblive torho ndayithini le nto zondihleli kuloo mntu ndingabikho nomntu omnye nje umntu ondincedileyo ndihlalile nto yonapha. Uyabona nkosikazi Hlubi kuzawubetha ufo ngoku le ndoda ayikabuyi
lindena ke ixesha elichitheka nje elitya imali eninzi nditsho mna amawakawaka eerandi uyabona kule ncwadi yam yengxelo ndizawubhala yonke into efanele ukuba mamelani nonke ndineendaba ezimbi hayi sukwasixakekile uxolo Sparks itsho tata kwenzeke ntoni thetha hlala apha phantsi thetha kwenzeke ntoni uvelaphi kwakho Sparks wenze ntoni ngokukhawundi ixelele akaphindanga uzifaka engxakini kodwa uyafunwa ngubani amapolisa Velaphi ufunwa ngamapolisa ewe ayamisa amapolisa ngenxa yesasantya sakhe osaziyo ifana naye ke leyo waze uvelaphi wathini thetha manje wathini uvelaphi andikholwa ke nam leyo uyazi bathi uvelaphi ukukhuphela imiphu amapolisa emveni koko wacela kwabanentsente bendisazi mna uba uli-apile elibolileyo lavelaphi uvelaphi engenampu nje velaphi afunwe hayi ayikho noko leyo kodwa mna ndiqinisekile ukuba kukhona impazamo ekhoyo apha kule nto shukushuku ma-eden print good day ewe hayi nyhani kunjalo yini nkosi yam uvelaphi emapoliseni hayi imessenger leyo yethu ayinakuyenza into efana naleyo ewe mhlekazi ukungena nje kwakhe ngalaa mnyango mhlekazi sakunazisa ngoko nangoko kulungile bye bendike ndatsho kanceda apho wow amakazi nceda kudala ndilapha imini yakho sowubeka lelera apha hayi ngapho ndincedile uyibambe ke ndingasele intozi yihle kone ndilapha imini wami ndizamana nokuhlapha unzima kona bendizawuchitha imini yonke apha ndingenamntu ndincedayo kodwa kwafika wena hayi wena mama ibingekho kudlala ukunceda nje laa kwakoko laa bhola yayichome phaa phezulu undincedile nkosi siyabona Joyce. Enkosi mbi. Hey. Ngathi umuntu yamazi. De kwenzeke into enje. Wethu nombi. Niba behamba nezigwinta notsotsi. Ufuna imali yethu. Ubuvelaphi emjongeni? Usoma 150 rand. Uvelaphi akakho. Akakho yephi? Uyafunwa ngamapolisa. Intoni? Wenza ntoni? Uthi ebejongisa umphu amapoliseni. Hayi nathi asiyazi yena nto iqhubekileyo. Uthetha ukuba mina ngicingelanga kangako lo mfo. Ingathi ke sikhululeka. Nyani, mhlawumbi angabuya nompu wakhe. Ibingobani ke ngokwabaya? Hayi, bizichomi nje sikavela apha Gembilisha nazo ndiyaqonda ba inobuzibamba imali. Abagemblish indlavini yiyona nto bayiyo ke abaya. Ibe asibafuni abantu abanjalo apha. Besithengci ngoba ikhala ngizofantini bakho ukuna umzana uHlubi lo usithatha kathi njalo basuza ukuyela ngoba ikulahekile ke sithathe isithuthu sawo kasithatha kodwa mfuthi andikholelwa into ngabantu konke ngathina wena. Asibakutheni ngovelaphi wethu? Velaphi? Don't shoot. Utheni ngokunombi? Uphi umphu velaphi? Umphu? Hayi umpotheni lo. Lobujolisa emapoliseni. Hayi nampu mna kangabe nampu.
nyhani manene yintoni ke enye engambambezela uba akafiki nangoku ndisatsho mna nangoku ndithi inokuba ebedlala nabo amadayisi ngexesha lomsebenzi ukuba ke bengaxhomisanga loo mapolisa. Hayi mna andikholelwa tu le nto abayitshoyo ngaye. Unyanisile. Nango khalezanibisa namapolisa. Mandithele naye ikuqala. Hayi nami ngokwakho. Kawethu mbi. Ningamabhetya-bhetya nina nobabini. Ingathi siqala ngeyokugqibela. Hallo kusemapoliseni apho? Velaphi mhlobo wam, kwenzeke ntoni empilweni yakho? Velaphi? Brother. Velaphi? Hayi ndim lo. Kuthena kathi wonke umuntu ebuza nje. Velaphi wenze ntoni? Velaphi wenze ntoni? Wenza ntoni kanye Velaphi? Velaphi into loyenzileyo? Hayi kunto endenzile mna ndenza nganto. Uthenge amapolisa efunana nawe nje athi ufuna wadubula. Oh hayi yena into mna ke ndilahlekelwe sisithuthu sam bona nje inoba ngulaa mntu besasithuthu lo wenze into. Amapolisa abazawa lapha nangafuna umzuzu sofuneka uzinikele wena. Intoni angicingi lo ndizinikele ntoni ndenze ntoni? Andenzanga nto. Yemani, ngabe uyayikholelwa na lento ethethwa ngoVelaphi? Hey, andikholwa tu mna loo nto. Ingathi ngeke silinde kancinci. Licebo elihle elo. Robert! Hlubi! Yep. Yo! Mhlekazi! Yiclient yethu enkulu wena. Into sayithini? Mhlekazi Torhwana, ngicela uxole ngale nto enzekileyo. Kwakubiyimpazamo enkulu Torhwana. Ngicela uxolo mhlekazi. Nomzana Kingston yema! Nomzana Kingston yema! Uyabona kuba usiphulukanise neclient yethu enkulu. Bendibaphethe umpu nje. Umpulo, by the by, nobody ever calls me Daki. Igama kuwe ngu Bara Daki. Madam, umnumzana Kingston asinqabe simfumane tu. Nontoni? Umsebenzi uphelile. Hayibo bendiba kaloku Hey! Phuma! Oh, benixolela. Sizapha man. Sizapha man. Kulungile ke ngasongcina noba yi-20 years. Yaqala ke inkathazo madoda. Ndikuva kakuhle mnumzana uFathule. Sicela uxolo sizayilungisa lento. Manene, indincede ingaphinde yenzeke into efana nale kwakhona. Uyabona mnumzana uFathule? Into eyenzeka. Idlu esisebenzisayo ithatha ixesha ukoma. Baze ke bakhawuleza basingamathisela ezibooster. Iglu ingekomi. Zaze ke zagoso olhlobo. Manene, ndiza kufuna ezingaphezulu kwezi kwimpela veki ezayo. Sabe sesisombulekele ingxaki ke ngoko. Enkosi manene, amnandi. Enkosi, esidlwana. Bye Joy. Fine mhlekazi. Xolo ukuba late kangaka. Nceda ukuthi ungabisasingxolisa ubrother kule befana bawulanda mna ngoko endleleni ezapha wacaku Sike ndashota ngepetrol kwafanele basoyigalela. Oh manene, ningazikhathazi torho. Imizuzu elishumi ibiqale yayintoni namanene. Hambani nina niyophunga nzawo nilungisela i-deliveries. Basinxolisa? Joyce ingaba khonto imbi. Oh ndingumqabaqaba igqabile vinika.
Ta-ra-ra-ra-ra-ra-ram. Ta-la-la-la-la-la-lam. Ti-la-la-la-la-la-la-lam. Ta-la-la-la-la-la-lam. Ta-ra-ra-ra-ra-ra-ram. Ta-ra. Hayi Nombi. Ake Nombi. Nike nambone nje namhlanje. Joyce. Hey, unjengempepho epholileyo.